Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hatiku. Meski kau simpan, cintamu masih wangi hiasi suasana saat kukecup manis bibirmu. Tapè sè binè' panèka teppa' ka orèng binè' sè teggen, nyo'on sapora, Ka'. Engko' andi' lakè, Ka'. Ta' dumadiyân sè binè' panèka alapor ka lakèna, Ka'. Apa, Lè'? Ghi' buru è jhâlân sèngko' èghudhâ bi' kè'-lakè'. Sapa nyamana? Fulan bin Fulan. Kabâlâ, Lè'. Nèka lakè' lambâ', enjâ' mon lakè' mangkèn, binèna lapor, "Ka', engko' èghudhâ, la." Rèng dimma, Lè'? Mon ta' èghângsè, ka pakka-pakka. Mon rèng lakè' lambâ', bhunten, bahwa kekerasan bukan jalan kaangghuy malastarè urusan. Justru sajâna atamba akhèrra maso' okoman. Ètanya'aghi, sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tafarrada bil izzi wal jalal, wa tawahhada bil kibriya'i wal kamal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil munqidhi minad dhalal, wa ala alihi wa sahbihi khairi sahbi wa al. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal kurama wa sadatal uzama, ashabal karamah wal azamah, jami'al masyayikh, para ulama, para kiai, para kiaji, para guru ngaji, sadhâjâ seppo tor anom, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Abu Hawi, ajunan sè molja Kiai Kamalil Mustafa, sareng sadhâjâ kiai, bângaseppo, sadhâjâ ru-ghuru sasembhâ'ân bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sè salaghi kaangelan abdhina notor asma agungngèpon bâng-sèbângnga, sè tantona ta' ngorangè rassa songkem sembhâ bhâktè abdhina dâ' sadhâjâna. Hafizahumullah. Songkem sembhâ bhâktè jhughân kaator dâ' sadhâjâ abdhi naghârâ, kong-langkong patèngghi dhisa Tang-Bâtang Lao', ajunan sè molja Bapa' Haris, sareng sadhâjâ tondhun bhâlâ karabhâ pamarènta'anèpon, a'anahumullahu fi shalahin wa islahin. Ajunan sè molja Shahibil Bait, Bapa' Asno Sana' Bârâjâ, a'azzakumullah. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama, seppo tor anom, hadakumullah. Sadhâjâ pojhi kaagungannèpon Ghustè Allah sè Maha Tèngghi, mongghu sakalangkong agung nè'matèpon, ampon katèngal paddhâng ta' kasamaran, langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngatorraghi ghundhegghâ dhâdhâ, jhughân ro-sarowanna pamojhi tor pamojhâ dâ' Ghustè Allah sè Maha Tèngghi jhughân Maha Molja, sè saèngghâna è bâjâ malem sè katabur kalabân kajembhârân jhughân kaberkadhân, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salaghi bisa apangghi terros alèngghi, rabu terros alongghu dâlem sèttong lampa, èngghi ka'dinto Jam'iyah Shalawat Nariyah Jum'at Manis. Shalawat sareng salam ta' cokbâ bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ atorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ghustè sè moktè, sè matarèntem èssèna atè, Ghustè sè sakalangkong ngartè bhâjrâna ommat è akhèrat budi arè. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saaghâma, seppo tor anom, hadakumullah, pangapora, nyo'ona sapora, abdhina dhâri Gheppora. Toju' è attas korsè cè' sè tèngghina, cambur ka angling dharma. Malar moghâ ta' dhâddhiyâ cangkolangnga, kèng la kadhung èsadhiyâ'aghi bi' tuan rumana. Maka nyo'ona èdhi, abdhina bhâdhi ngabidhi, ta' langkong pèrengngaghi kalabân niyat ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâbuna Ghustè Allah Jalla Jalaluh è dhâlem Al-Qur'anul Mubin, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Mon bâ'na kabbhi mètong nè'matta Ghustè Allah, maka lo' kèra kellar arèngkes. Artèna nè'matèpon Ghustè Allah ka'dinto ta' bisa èbitong kalabân angka, ta' bisa ètolès kalabân aksara, jhughân ta' bisa èrèngkes kalabân okara. "Inna ni'matallahi kullaha 'azimah." Sadhâjâ nè'matèpon Ghustè Allah ka'dinto aghung, tadâ' sè panangghung. Nè'matèpon Ghustè Allah tadâ' sè kènè', sadhâjâna rajâ tèngghiyân bân langngè'. Nè'matèpon Ghustè Allah tadâ' sè ghâoghâ, sadhâjâ nè'matèpon Allah parjhughâ. Kèng kadhâng bhârângnga sè kènè', tapè manfaatta cè' rajâna. Kadhâng jumlana sè sakonè', kèng ghunana cè' bânnya'na. Conto, torè ma' lekkas tao. To'ot ka'dinto lebbi kènè' ètèmbhâng motor. Tapè ghunana to'ot jhâu lebbi rajâ ètèmbhâng ghunana motor. La dinah makè ta' andi' motor, sè pentèng andi' to'ot. Ètèmbhâng ajhâlân tor-tabhentor mon èngghi sokona codhot. Ghi manabi ollè saparnyo'onan sè la andi' to'ot jhughân andi' motor, torè alako sè patot pas dhuli asokkor. Lah, sèttong tempo bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ollè rajhekkè dhâri Ghustè Allah sè Mahasocè, sè aropa pèssè. Maka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mèyos ka sèttong dealer kaangghuy ngobângè sepeda motor. Dheng èkaollè sepeda motor, ka Jhâlâu entar acokor nompa' sepeda motor. Ka Jhârâjâ mateppa' kompor nompa' sepeda motor. Ka Jhubârâ' mellè ghuringnga kocor nompa' sepeda motor. Ka Jhâtimor pèra' entar acator nompa' sepeda motor. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao' nompa' sepeda motor, coma teppa'na tèdung sè ta' nompa' sepeda motor. 5 taon sepeda motor èobu, bârâmpa kalè ngobâi rantai. 5 taon sepeda motor èobu, bârâmpa kalè ngobâi kampas. 5 taon sepeda motor èobu, bârâmpa kalè ngobâi ban. Mangkèn bhândhing sareng to'ot. Ka bârâ' ngangghuy to'ot, ka tèmor ngangghuy to'ot, ka dâjâ ngangghuy to'ot, ka lao' ngangghuy to'ot, sampè' tèdung sakalè pagghun ngangghuy to'ot, ta' pernah bâdâ carètana mokka' to'ot. 5 taon ngobu to'ot, bârâmpa kalè ngobâi to'ot. Parèksanè ka sè seppo, Bâ, panjhennengngan omorra saponapa, Bâ? Engko' omor 65, Cong. Saponapa abi'na to'ot, Bâ? Enjâ' buru sèttong, Cong. Arè ghi' nyamana ghi' bângarè', Cong. Lha mangkana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sèttong tempo marambu Kè Ajji. Kè Ajji marèksanè, "Arèya bâdâ apa, Cong? Nyo'ona pamaosan Yasin ka'dinto, Kèyaè. Apa hajhâddhâ, Cong? Salameddhâna Nmax, Kèyaè." Ta' pernah bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ marambu Kè Ajji, ta' langkong panyo'onan pamaosan Yasin ka'dinto, Kèyaè. Apa hajhâddhâ, Cong? Salameddhâna to'ot, Kèyaè. La èangghuy bân arè bân malem, ta' pernah èsokkorè sakalè. Karna rang-terrangan bisaos bhâdhân kaulâ mator, è taon 2022, è ka'dimma orèng kabbhi terro ka motor, manossa malarat kaangghuy èator, bânnya' orèng nganggep nè'mat bân rajhekkè coma bherrâssè alias bherrâs bân pèssè. Manabi bânnè bherrâs bân pèssè, ca'na bânnè nè'mat bânnè rajhekkè, tapè bilâ bherrâs bân pèssè, ka'dinto buru èangghep nè'mat bân rajhekkè. Lha, karna nganggep nè'mat bân rajhekkè coma bherrâs bân pèssè, maka è nalèkana ta' andi' bherrâs bân pèssè, mona èllop cè' èllobbhâ, persis tamnan ta' èsèrem dâpa' samènggu, jhâ' mola mercon matè sombu. Lha, karna nganggep nè'mat bân rajhekkè coma bherrâs bân pèssè, maka hidup enggan mati tak mau, ta' endâ' alako kabhâghusân, nyarè rajhekkè ta' nemmo-nemmo, bân akhèrra ghâmpang dhusun. Dhâddhi manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ apangghi bân orèng èsapa dhusun ta' èsapa tamba dhusun, noduwaghi arowa teppa'na ta' andi' pèssè alias kodhè, dhu nèserra rè. Lha, karna nganggep nè'mat bân rajhekkè coma bherrâs bân pèssè, akhèrra nè'mat-nè'mat sè laèn èkaloppaè. Bhendher ta' andi' pèssè, kèng andi' sapè. Bhendher pangaselan ta' andi', kèng andi' embi'. Ngako, Bi'. Lha mangkana jhâ' ngalbângal matessè nè'matèpon Ghustè Allah sè abâtes, sopajâ Ghustè Allah parèng nè'mat jhughân ta' abâtes. Amin, Allahumma. Lha, sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma, seppo tor anom, hadakumullah. Lambâ' kona bâdâ orèng ngobu jhârân. Manabi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kong-langkong tang bhâtang nèka ta' ngobu jhârân. Kèng bân taon ampo madhâteng jhârân. Sampè' dhân kaulâ ta' ennèng lèbât, Gus. Ècapo' jhârânna rèng tang bhâtang nè. Akhèr, artèna rèng tang bhâtang nèka ghân jhârân. Lambâ' bâdâ orèng ngobu jhârân bârnana potè. Sèttong tempo bâdâ orèng entar ka compo'na sè andi' jhârân, terro ngobângana jhârânna sè abârna potè kalabân arghâ fantastis, èngghi panèka 700 juta. Lha, orèng sè andi' jhârân panèka buru aromasa, jhâ' rèng jhârân sè obu molaè lambâ'na panèka teppa' ka jhârân larang. Kèng sayang kadhung lebur, tarètan, makè 700 juta arghâna, enjâ' ta' èpakalowara. Akhèrra sè mellèya panèka palèman ka compo'na. Kadhâggi'ânna, tarètan, jhârân sè ghellâ' ètabâr 700 juta panèka, Allah, èlang. Akhèrra èsapot bi' tatangghâna. "Palang bâ'na, To." "Arapa, Mo?" "Oh, berarti Tomo." "Palang bâ'na, To." "Bâ' arapa, Mo?" "Ghellâ' jhâ' sakènga jhârân rowa èbâghi kalabân arghâ 700 juta, kakè paè-keppaèyan ngangghuy pèssè, To." "Iyâ, èkowa." Palèman sè nyapot. Ollè samènggu jhârân sè èlang bârna potè panèka dhâteng polè abhâkta jhârân alas lèlèma'. Èntarè polè bi' tatangghâna, "Ma' bhâjjhrâ bâ'na, To?" "Iyâ, Mo." "Adâ' remma, Kèng." "Wa' jhârânna sè èlang bârna potè, sè pernah ètabâr 700 juta, wa' dhâteng polè ngèbâ jhârân alas lèlèma'." "Iyâ." Ollè samènggu, ana'na sè andi' jhârân panèka nompa' jhârân sè anyar, nompa' jhârân alassa, ternyata mossè ghâgghâr ana'na potong tanangnga. Èsapot polè bi' tatangghâna, "Ma' palang bâ'na, To?" "Iyâ, arapa?" "Wa' jhârânna kakè sè ngalas rowa teppa' ka jhârân sè cangcala, wa' ana'na takèr labu ghâgghâr dhâri jhârânna." "Iyâ." Ta' abit dhâri ka'dinto bâdâ pengumuman dhâri kerajaan. Sadhâjâ maghârsarè sè bâdâ neng è naghârâ panèka wajib aperrang karna moso ampon dâpa' ka perbatasan. Kajhâbhâna ana'na orèng sè andi' jhârân karna tanangnga potong. Loh, sadhâjâ ana'na tatangghâ sè ta' potong panèka noro' aperrang bân alhamdulillah matè kakabbhi. Pas èsapot polè sèttong, "Ma' pojhur bâ'na, To." "Arapa?" "Ana'na kakè ta' matè karna ta' noro' aperrang marghâ potong. Ana'na kakè matè, To." Akhèrra sèttong panèka mator, "Mangkana jhâ' ru-kaburu ngoca' palang, karna ngèng sabbhân-sabbhân kapalangan bâdâ kabhâjhrâ'ân sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala." Maka papènter molong nè'maddhâ Ghustè Pangèran sè ataburan neng è sabbhân-sabbhân kennengngan. Ta' andi' antèng, sè pentèng andi' kopèng. Ta' andi' bengko ghântheng, sè pentèng atè anteng. Ta' andi' binè raddhin, sè pentèng sè bâdâ pènter aladhin. Sepèdana ta' anyar ta' ngennyas, sè pentèng dhibi' lunas. Ta' andi' pangaselan mapan, sè pentèng nyaman ngakan. Alhamdulillah. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saaghâma, seppo tor anom, hadakumullah. Lha, mangkana manossa ka'dinto tarètan pajhât ta' nemmo bhendher. Alako dâ' iyâ sala, alako dâ' iyâ dhâddhi masalah. Dâ' iyâ kalèro, dâ' iyâ èpanglo. Ca'èpon na'-kana' ngodâ ngoca', "Begini salah, begitu salah, apa sih yang lo mau?" Lha, mangkana tongghâlla orèng dhâddhi kalèbun. Orèng dhâddhi kalèbun panèka bhântana orèng cem-macem, bâdâ sè ngoca' cocok, bâdâ sè ngoca' ta' cocok. Arapa sè ngoca' cocok ma' ngoca' cocok karna sè cocok lako mèlo? Arapa sè ta' cocok ma' lako ngoca' ta' cocok karna sè ta' cocok lako ta' mèlo? Dhâddhi mangkana mè' pakalèbun mèreng bâdâ orèng ngoca' ta' cocok, aterrè pas sakarong. Mon ta' obâ colo'na. Arapa? Orèng mastè senneng dâ' ka orèng sè aberri' manfaat ka abâ'na. Lo' kèra senneng dâ' ka orèng sè ta' pernah aberri' manfaat ka bâ'na, kong-langkong marogi dâ' ka abâ'na. Lambâ' kona bâdâ olama cè' wara'na, kalonta kawalliyanna, Imam Luqmanul Hakim asma'na. Sèttong tempo abhâkta pottrana kalabân ngèbâ jhârân nojjhu ka pasar. Lambâ' nèka tadâ' Nmax, tadâ' PCX. Sè bâdâ jhârân X, jhârân Max. Dhâddhi pottrana èkasareng kalabân abhâkta jhârân Max. Jhârân panèka ètonton èkaduwâi sareng pottrana, apangghi sareng orèng. Arè sè koca' orèng ghendheng andi' jhârân tello' ètompa'. Eh, ma' kalèro, Cong. Ayu kakè sè nompa', Cong, engko' sè nontona. Akhèrra pottrana nompa' jhârân, Imam Luqman sè ajhâlân. Apangghi polè bi' orèng. Arè sè koca' ana' ta' tao ka tatakrama. Bâ' dhibi'na nompa' jhârân, eppa'na sè èpajhâlân. Eh, ma' kalèro polè, Cong. Toron, Cong, sèngko' sè nompa'a. Akhèrra Imam Luqman sè nompa' jhârân, pottrana èpajhâlân. Apangghi polè sareng orèng. Arè sè koca' rèng towa ta' tao nèser ka ana'na. Bâ' dhibi'na nompa' jhârân, ana'na ma' èpajhâlân. Eh, ma' kalèro polè, Cong. Ayu tompa' kaduwâi, Cong. Akhèrra Imam Luqman sareng pottrana nompa' jhârân sèttong èkaduwâi. Apangghi polè sareng orèng. Arè sè koca' orèng ta' tao nèser ka jhârân. Jhâ' rèng jhârân sèttong ètompa' èkaduwâi. Eh, ma' kalèro polè, Cong. Akhèrra jhârânna èpèkol. Lha ka'dinto manossa, dhing èberri' ojhân terro ka panas, dhing èberri' panas terro ka ojhân. Tinggal sokkorè sè bâdâ, du'aaghi ponapa sè èkaterro dâ' Ghustè Allah sabbhân bâkto. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Lha, kadhi ponapa carana nyokkorè nè'mat bân rajhekkè sè èparèngaghi Ghustè è dhâlem sabbhân malem, sabbhân arè? Èdingngaghi, rè. Èngghi panèka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ aghuna'aghi nè'mat bân rajhekkè è dhâlem parkara sè èkaridhoi sareng Ghustè. Lha mangkana paistiqomah bhâjângnga, karna bhâjâng panèka tarètan okoran kabhecce'anna sèttong orèng. Bân bhâjâng panèka korbhina ibâdâh. Èdhâbuwâghi sareng para ulama, "As-shalatu ummul ibadah." Shalat panèka korbhina ibâdâh. Artèna ponapa? Bâdâ orèng apowasa kèng ta' asholat, ghi sah powasana. Kèng dhusa polana ta' asholat abâ'na. Nèka tongghâlla pètè' tadâ' korbhina. Ollè samènggu karè sè matèya. Lha, bhâdhân kaulâ yakin orèng-orèng sè hadir sa'at malem mangkèn ka'dinto kabilâng orèng sè istiqomah dhâlem asholat. Amin, Allahumma. Tapè parlo èkaghâli, tarètan. Bhâdhân kaulâ bângal mator, sholat panèka korbhina ibâdâh, tapè bâ' bhendher bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nganggep sholat ka'dinto korbhina ibâdâh. Oke, kita ikuti penjelasan berikut. Sè kapèng sèttong, ghi' bânnya' orèng, bhunten bânnè ka'dinto, sè bângal adhingghâl sholat. Bânnè kèng ta' onèng kawâjibhâ sholat, bânnè kèng ta' onèng ka carana sholat, kèng la momos. Padahal Ghustè Allah aparèng bâkto 24 jhâm. Lha, dhâri 24 jhâm, Ghustè Allah nyo'on dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy ngadhep lèma kalè, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Lèma kalè. Lha mangkèn karèna, sabbhân-sabbhân sholat sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèra-kèra bhuto saponapa mennit? 30 mennit? Udah, Pak, kateggella la, Pak. 15 mennit, ollè salèncèr. 10 mennit, adhu, malarat ghânèka, Pak. Mon ta' kèng sholat ghi' buwi. Angghep 5 mennit, èngghi. Arapa ma' tao? Padâ 5 mennit jârèya, Pak. Kèng la husnudzan tarètan ngèrèng. Bâtek Dhuhur 10 mennit, nèka bân wudu'na pon. Asar 10 mennit, Maghrib 10 mennit, Isya 10 mennit, Subuh 10 mennit. Berarti 5 kalè 10 sama dengan 50 mennit. 24 jhâm èkorangè 50 mennit, karè 23 jhâm 10 mennit. Sè 23 jhâm 10 mennit ka'dinto èghuna'aghi kaangghuy parkara sè karebbhâ dhibi'na, molong cabbhi jhâmo, ngorpèng jhâghung, ngombi' kancang. Entar ka ghâbây, wa' takèr lorong camar bân nyamana grup-grupan. Bâdâ grup marè ta' marè. Alhamdulillah, ta' marè-marè ongghu. Bâdâ grup rèng-mèrèng tangghung. Sakejjhâ' ghi' aghentang ghânèka, Pak. Lha, coma 50 mennit bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èghibâ ngadhep dâ' ka Ghustè Allah Sè Mahamolja. Paddhâng cerrè'na bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah Sè Mahalambâ'. Lha, mangkana jhâ' ngal-bângal adhingghâl solat. Sèttong. Sè nomer duwâ', bânnya' orèng è antara bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è nalèkana manjheng bâktona solat, bânnè langsung asolat. Padahal solat èwajibbhâghi neng è awal bâkto. Toh, zuhur èpalanjhâng ka asar, asar èpalanjhâng ka maghrib, maghrib èpalanjhâng ka isya, isya èpalanjhâng ka sobbhu, kèng sobbhuna jhâ' palanjhâng ka zuhur. Ka'dhissa' kèng karna kalambâ'na Ghustè Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Oh, mè' pola teppa'na tageppok bân acara teppa' awal bâkto, tinggal dhâggi' kol 2. Lha ka'dhissa' kalambâ'na Ghustè Allah. Ropa-ropana kalambâ'na Ghustè Allah ampon diselewengkan sareng bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. È dimma bâdâ orèng ngambâ' bâktona solat? Bâbâdâ, Kèyaè. È dimma? Ka'dhissa' nè'-binè' Jhândhir bân nè'-binè' Mandhâlâ manabi kol 2 dhuk-beddhuk pon masang roko, Kèyaè. Arowa bânnè ngambâ' asar buru marè abhâjâng dhuhur. Dhâddhi ta' èbukka' sakalè ngambâ' asar, èrèken ta' tao, cè' èkapora padâ bhâi. Lha mangkana bhâdhân kaulâ bângal mator, tadâ' orèng lebur ngambâ' bâktona bhâjâng. Ma' takar ngambâ' bâktona bhâjâng. Jhâ' rèng è nalèkana adzan dikumandangkan, bânnè ajâwâb, nyaot, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." È dâpor nyaot, "Bâh, la dhuhur." Bâh, karebbhâ ta' dhuhur. Lha, tong-sèttongnga solat sè èambâ' bâktona èngghi ka'dinto solat maghrib è bulân Ramadhan. Huh, mon pokol 5 lèbât 5 bulân Ramadhan, sè nè'-binè' mapan kabbhi bân Dennis la. Sè kè'-lakè' mapan bân koccana. Sampè' tatangghâ jhâlâu' rèng-cerrèngan ka tatangghâ jhâlâu', ka tatangghâ jhârâjâ, manjheng èkowa. Bânnè kabhuru sè abhâjânga rowa, kabhuru sè abhâdhughâ. Lha mangkana lambâ' Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, è dhâlem sabbhân bulân ka'dinto ngèrèm sorat ka gubernur-gubernurra sè èssèna soraddhâ, "Bila datang waktu sholat, hentikan semua pekerjaan, karena orang yang mengentengkan sholat akan lebih mengentengkan lagi terhadap urusan yang lain." Lha mangkana èdhâbuwâghi orèng mon lebur nonda bâktona sholat, kèng karna urusan sibuk, maka sajân èpasibuk sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ'. Sè kapèng tello', bânnya' orèng asolat è antara bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ cè' santa'na. Tèngghi. Ta' mangan apa? La ma' èpagani, la marè èpagani. Apa yang leleso? Cè' santa'na, akhèrra rokonna ta' samporna, solat sè sonnat bânnya' sè èdina, bân bâcaan dhâddhi ta' jhârna'na. Mangkana sorat sè favorit nèka èkoca' sorat Kulhu. Cocok bân nyamana Al-Ikhlas. Artèna saihlassa. Apa polè capo' Ramadan talpos sè nyamana Kulhu, Pa'. Jhâ' sènga' Kulhu nèka aropa kalambhi talpos bân kancèng-kancèng tadâ' karèna. Ghâjâ' sabbhân langghâr ngangghuy kakabbhi. Dâssa' Kulhu, dâssa' Kulhu, bân raka'at èangghuy malolo. Mangkana bâdâ sahabat mator ka Rasulullah, "Ghustè, abdhina senneng ka sorat Kulhu, Ghustè." Maka Rasulullah adhâbu, "Kakè bhâkal maso' sowarghâ bi' bur-leburanna." Alhamdulillah, rèng tang bhâtang, rèng Tamèdung, lebur jhughân ka Kulhu. Ta' ènggi? Insyaallah maso' sowarghâ nompa' Kulhu, Pa'. Tapè mangkèn jhâ' ru-kaburu, sowarghâ ta' modâ pèra' sakulhuwân, Pa'. Sahabat nèka lebur ka Kulhu bânnè polana pandâ'na, tapè polana Kulhu panèka sapartello' dhâri èssèna Al-Qur'anna. Lha mangkana èdhâbuwâghi sareng para ulama, maos Kulhu sakalèyan padâ bân sè maca Al-Qur'an 10 juz. Maos Kulhu du kalè padâ bân sè maca Al-Qur'an 20 juz. Maos Al-Qur'an, maos Kulhu tello kalè padâna sè maos Al-Qur'an 30 juz. Dhâddhi manabi panjhennengngan èonjhâng hataman, iyâ Kulhu tello kalè. Langsung du'a, Pa'. Padâ bân sè ngatammaghi Al-Qur'an, kèng kantos ghâllu. Padâ bân sè ngatammaghi. Padâ nèka bânnè. Padâ nèka bânnè. Conto. Arowa padâna mothak. Maka arowa bânnè, bânnè mothak. Pèra' padâna. Mon sapora ghi' ghâbây conto, panjhennengngan padâna mothak. Adâ' peggellan, tadâ' amba'an. Arèya pangajiyân. Pèra' conto, ma' lekkas ngartè rowa. Panjhennengngan padâna mothak. Maka panjhennengngan bânnè pèra' padâna. Padâ bân maca Kulhu tello kalè, padâna sè ngatammaghi, kèng bânnè ngatamma. Dhâddhi manabi tuan rumah teppa' ka sè cerdas, ma' coma kulhu sè tello kalè, Cong. Engko' bânnè mènta padâna, mènta hatamanna. Lha mangkana ngèrèng asholat ka'ènto tor-mator dâ' Ghustè Allah Sè Maha Molja, kodhu jhârna, tongghâlla orèng nyabis ka kèyaè. Pajhârna, manabi ngotosa orèng ka kèyaè, panèka kodhu jhârna. Enga' tarètan Zaini, bu, jhârna. Dhân kaulâ tadâ' è compo', nyantos. Puh, betta berarti. Mator ghântheng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Ngèrèng alongghu. "Èngghi, Kèyaè." "Dhâri ka'dimmaèpon?" "Jhândhâr, Kèyaè." "Kafarduwan ponapa?" "Abdhina panyabis dâ' ajunan marabu ajunan dâlem acara istighosah Jumat Manis, Kèyaè." "Jhârna. Betta, Kèyaè, mangghi. Tompes kobi-kobina, Kèyaè." Bâlâkar kabiyasaan atamoy kan kadhi ka'dinto matompes kobi. Bân alhamdulillah rèng dâpor nèka senneng mon kobina tompes, haram senneng. Jhâ' kadhâng bâdâ namoy nèka ta' dhâddhi namoy, Pak. Maksudda ta' dhâddhi namoy, nyangka'è kobi ta' ènom sakalè. Haram embu' è budi acal-bincal kowa, dhâddhi ya takertong tapentong ta' ènom sakalè kowa. Èrèken ta' larang kobi ngara. Jhârna. Lha mangkana nyabis ka Ghustè Allah lèbât sholat, tongghâl orèng nyabis ka kèyaè. Iyâ lèlèrè jhâ' ta' santa'. Bânnè pas laju nyongkar-nyongkar bâdhi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Alongghu, "Èngghi, Kèyaè." Santa'. Dhâri ka'dimma, tang-bhâtang lao' kèyaè, ènto, Kèyaè. Hajhât ponapa? Panyabis abdhina tor marabu ajunan dâlem acara istighosah Jumat Manis ka'dinto, Kèyaè. Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Lèlèrè. Tongghâlla orèng asholat, pajhârna maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarawiyan. Insyaallah makmum è budi ada lopot maso' ngorè. Alhamdulillah. Jhâ' èmo' mangkèn, tèngghi. Èpalèrè tadâ' makmum sakalè. Èpasanta', tapegghâ. Nèser ka sè seppo-seppo ka'dissa'. Dhân kaulâ è compo' jhughân bâdâ tarawiyan. Tapè kan semma' sareng Al-Manfiq è Jhâ Tèmor. È compo' ghi' ta' lastarè witirra. È Jhâ Tèmor pon, "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim." Dhân kaulâ dhâddhi imam, sajân ghupo. Oh, kala rè. Mangkana jhâman lambâ' nèka orèng atarawi biyasana bâdâ tambulla tèngghi, bârubi', sarabi, macem-macem tèngghi. Mangkana lambâ' nèka jhâjhânna sarabi. Panjhennengngan onèng sarabi, sarabi nèka èpondhut dhâri oca' Arab, essa, ka'dinto bhâsa Madhurâ, artèna sèttong, sabigi, iyâ kan? Rabi panèka jhâ' rèng seppo kona tèngghi, ngoca' robbi dhâddhi rabi. Ghâghârâ sarabi, artèna sèttong Pangèran. Dhâddhi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ghâdhuwân hajhât ponapa'a bisaos, jhâ' abâlâ ka tatangghâ, tatangghâ pèra' bisa ngènyè'. Andi' otang rajâ acarèta ka tatangghâ, ngoca' tatangghâna, "Dulat." Mangkana bâdâ pan-ponapan atorraghi ka Ghustè Allah, karna Ghustè Allah sèttong èkambhuli'i. Mangkana jhâjhân rèng kona èkoca' sarabi. Ora bâdâ ma'nana èpatadâ' satèya sarabi. Adâ' rèya. Dâ' sarabina. Bâdâ sè para' padâ bân sarabi, ponapa? Apen. Onèng apen tèngghi. Apen panèka tarètan èpondhut dhâri oca' Arab. Ponapa? Afwun. Karna rèng Madhurâ panèka pajhât ta' endâ' ka sè mes-lemmes, artèna èbâca afen. Teppa' ka sè seppowan polè apen. Ponapa afun panèka? Nyapora. Karna odi' along-polong mesthè tageppok sareng salana orèng laèn, bhender? Mangkana bâdâ orèng ngènjhâm andhâ, ta' èpabâli. Yâ dinah ta' osa tekker sokor pèttong toronan, ana buru sèttong. Bilâ sè nyapa konè'è tatangghâna, ca'na bâ'na ngènjhâm andhâ ta' èpabâli. Èngghi, lagghuna ngonè'è polè, yâ jhâ' pabâli polè dâ' iyâ. Sambi aghâjâ', guys. Kan mon ta' sambi aghâjâ', empo sèhèr, Pak. Mon èghâjâ' sambi aghâjâ' ta' kèra. Sarabi. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama, seppo tor anom, hadakumullah. Dhâddhi jhâman lambâ' atarawi ka'ènto lastarè atarawi ghi' angka'è sarabi. Bâ manabi mangkèn jhâ' berri' tambul, sè penting ghâncang. È langghâr jhubârâ' lèrè, kèng bâdâ kalduna. È langghâr jhâ tèmor santa' tadâ' kalduna. Haram ramèna jhâ tèmor. Makè posa-posè kaldu ngoca', "Dinah pèra' kaldu mellèya dhibi' kowa." Nemmo aramta. Iyâ ta' ranta-ranta. Ka'ènto sè nomer tello'. Sè kapèng empa', ghi' bânnya' orèng è antara bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ asholat ka'dinto manabi ngaghêm rasoghân saangghuyyâ. Bhender. Apa polè nè'-binè' nèka, nyo'on sapora, adâ' peggellan tadâ' amba'an. Orèng jhâman mangkèn panèka asalènan, tarètan, ta' ngantos tellasan, ta' èngghi? Mangkana tellasan jhâman mangkèn panèka anta' akadhi rojhâk. Ngèdhing takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sambelli sapèna. Adâ' anta ngèdhing takbir, ka padâna sè ngèdhing ta' ngèdhing. La apa-napa? Jhâman mangkèn orèng asalènan ta' ngantos tellasan, bhender. Jhâman mangkèn ngakan jhuko' ajâm ta' ngantos tellasan. Jhâman mangkèn ngakan nasè' potè ta' ngantos tellasan. Sabulân bâdâ ghâbây pa' kalè, alèn somalèn pa' kalè. Bhender. Pas sè lakè' dâteng akasat, pas ngoca' sè lakè' ka sè binè', "Mara kè'-lakè' mon dâteng ghi' bhiddhâng, Lè'." Ta' rèng ngoca' sè binè', "Jhâ' mèkkèr bhiddhâng-bhiddhâng, jhâ' mèkkèr kopi-kopi, satèya bânnya' parlo." Mon sè ghi' bâdâ, sè mon sè ngangghuy long-nolongè, mon ta' salèn kan todus. Iyâ, mon kè'-lakè' ta' kèra bâdâ sè ngabâs. Mon bâbinè' ta' salèn kan todus, èlèk-lèk wae, kacaca padâ bâbinè' sè mèto' koto'. Tèngghu, sabbhân ngangghuy arowa, sè tèngghu ero polè. Sè lakè' tao pèn kan sè tèpèr ngabât angkèya, Ka'. Ta' malo, Ka', ta' malo, Ka'. Ta' tao mè' kopèng ngabât bellum tang kopèng tèpès. Ètèmbhâng ko' malo. Angko' ta' long-nolongan abâ, lebur apa kacaca orèng satatarop. Coba pèkkèr, pèkkèr ka bâdâ binè' orèng binè' rajâ malona. Coba mara nyaot. Ujit-ngejjit sè lakè'. Jârèya lè' bâdâ kalambhi anyar adu'ân lem lagi. Apa adu'ân korang? Ngangghuy panyambellina sèttong. Ngangghuy dhâddhina sènga sèttong. Kan malem matadâ' kan korang sèttong. Sambi mellè pala kalambhi ta' paghenna' wa. Engko' mon raddhin kan bâ'na senneng kèya. Kalèbunna pa andi' binè pèrè' èkowa. Akhèrra sè lakè' ngoca', "Yâ dina yâ pèssè mangkat dhibi', kèng jhâ' kaloppaè engko' mator LT-ku." Bâ apa jârèya, Ka'? Bibirra bâ'na lè'. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama, seppo tor anom, hadakumullah. Ma' padâna sè ajhâri mèyan kaulâ tèngghi. Allah. Nyo'on sapora. Dhâddhi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ lebbi emba ka onjhânganna orèng è dhâlem arasoghân ètèmbhâng emba ka onjhânganna Ghustè Allah. È compo' dhân kaulâ semma' ka tokang jhâi'. Dhân kaulâ tek-nalèk tèngghi orèng sè ajhâi' bân nyèkot ka tokang jhâi' ka'dinto ta' pernah bâdâ sè messen kadhi ka'dinto. Pamarè tang kalambhi arè Jum'at palèng jhâ' ghu-lagghu. Ngangghuy dhâmma? Jum'adhân. Adâ'. Kabânnya'an orèng paranta tang kalambhi arè Rebbhu. Ngangghuy dhâmma? Ghâbâyâ majhâdhi'. Lapindo. Jhâ' rèng nyamana bhâlâi sè èghâbây nyama. Adâ' pegghellân. Adâ' bân. Jhâ' rèng lapindona è Pasuruan, metto neng Tamidong. Ta' rèng anè. Dan ghâjâ' ghi, ghâjâ' ghi ngongghuwân. Dhâddhi artèna bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ lebbi emba ka onjhânganna tatangghâ ètèmbhâng lebbi emba ka onjhânganna Ghustè Allah sè Maha Molja. Mala bilâ teppa' ka sè ghupo, tarètan. Alhamdulillah. Bân innalillah, ta' èngghi. Nèka bhâko tadâ' sè namen sakalè. Mon ghi' bâdâ orèng sè namen bhâko, nèka biyasana entar nyèram ka sè ngangghuy gumbur, la kadhâng ta' ngèbâ salènan, akhèrra sè bâdâ èangghuy. Ècellok bi' binèna dâri pèngghir sabâ, "To, sè abhâjâng atokol duwâ'." Mo'-makomo', "Astagfirullah," èkowa. Padahal la karsa ngajhâ. Mo'-makomo' ngoca' astagfirullah. Akhèrra aodu' neng è lèkè. Neng è lèkèna bhâko ghâruwa pon. Salènan ta' ngèbâ salènan. Akhèrra sarongnga èangka'. Èkoca' jhungjhung. Èjhungjhung tapè. Èpelko' dânjâna. Kalambhi ta' ngèbâ kalambhi. Songko', capèlla èbâlik. Karna mon ta' èbâlik bilâ sojud tateddhek. Bâh, meddhem kèya tengnga sabâ. Allahu Akbar iku. Meddhem kèya. Arè mon ca'na ghellâ'na bâdâ sè alako. Kapan lastarè asolat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mo'-makomo' adu'a kèya ka Ghustè Allah. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Solat jhungjhung tapè sè èpènta hasanah è dhunnya, hasanah neng akhèrat. Rèrèngan malaèkat. Mator sè solat, "Ponapa ta' essa?" Sapa ngoca' ta' essa, to? Arèya bânnè masalah essa ta' essana, tapè masalah èjhâb ta' èjhâbbhâ, bhender. Mangkana rèng seppo konama sènga' ka na' potona, sènga', Cong, jhâ' lakona ajiyâ jhubâ'. Lakonè, Cong, ajiyâ bhâghus, mon jhâman mangkèn, wa yahrumu, èkowa. Pas nyaot, kan sakonè'. Mangkana lambâ' bâdâ Kè Haji. Nèka Kè Haji lambâ' tapè, Pak. Lambâ' bâdâ Kè Haji èonjhâng santrèna. Ghi kadhi mangkèn kènto, kèng ta' bâddhi plastik, bâddhi pèrèng. Nèka kan iritasi nyono. Anggep kanca ghi, molaè tadâ' pegghellân, ta' ènggi. Arè mon ollè plastik yang goreng arè. Èbâddhi pèrèng. Pèrèngnga ka'dinto sareng Kè Haji ètalèktèghi teppa' ka pèrèng emmas. Karna jhâman lambâ' kènto kadhung soghi, soghi ongghu. Mangkèn kan pèra' angkona sè rajâ. Sepèdana ngredit ka kabbhi. Ètalèktèghi emmas. Astagfirullahalazim. Èghâghâp dâdâna kèyaè. Èdhikanè tuan rumah. "Cong, abdhina, Kèyaè." "Arè bhender pèrèng emmas, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Apa? Kakè loppa, Cong. Neng kètab la èjhârbâghi wayah rumoè, wasi." Komo'on ghi' adâ'. Enga' dhâggi'. Mè' tompes wayah rumona, èra. Wayah rumo bân haram, isti'malu awani dzahabi wal fiddati, aghuna'aghi bâddhâ emmas bân salaka. Kakè loppa, bhunten enga', Kèyaè. Bâh, ma' pagghun èbâddhâi emmas, Cong. Bhunten dhâggi' bilâ palèman èpabhâkta'a ka ajunan. Ah, ta' tao mon nga' jârèya, Cong. Ha, bârâmma, kan èlang wayah rumona. Tapè anèka Kè Haji lambâ'. Mon Kè Haji mangkèn, ta' kèra. Ta' kèra ta' sara. Adâ' pegghellân. Adâ' èghâr-langghâr Kè Haji sadhâjâ. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Ka'dinto solat. Maka samo'-èmo'na bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sabu'-sibu'na bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' bângal adhingghâl solat. Mator sè adhingghâl solat. Engko' sè ta' abhâjâng, engko' sè dhusa, engko' kèya sè maso' naraka. Adâ' urusanna bân kakè, enca'na sapa? Orèng manabi ta' abhâjâng, tarètan, mè' budhu, mon budhu bânnè budhu kadhibi'ân, budhu kakabbhi. Rasulullah adhâbuwâghi, ta' langkong pèrengngaghi. Orèng odi' neng è dhunnya panèka, tarètan, tongghâlla orèng nompa' parao. Mon bâdâ sèttong orèng nompa' parao, mè' ngala' kapak, èrosak parao ka'dinto, maka dhuli entarè. Jhâ' rosak paraona, Cong. Pas ngoca' sè arosak, "Jhâ' ro'-noro', sè arosak sèngko', arè kabâghâ sèngko'." Mon nyellem, nyellem, jhâ' cem-macem, mon nyellem bânnè kakè malolo, Cong. Arè nyellem kakabbhi. Lha, mangkana ketika bâdâ orèng ta' abhâjâng, jhâ' mèkkèr, "Engko' sè dhusa, sèngko' sè èsèksa, sèngko' sè maso' naraka." Jhâ' cem-macem, èsèksa kakabbhi, wa. Bân polè orèng adhingghâl solat ka'dinto bânnè coma mapalang abâ'na, tapè jhughân mapalang naghârâna bân arosak ekosistem alam sè bâdâ. Buktè, Nabbhi Isa sèttong tempo alomampa. Nabbhi Isa ka'dinto jhâjhulugghâ Al-Masih. Al-Masih ka'dinto manabi è bhâsa Indonesia ghi pengembara. Dhâddhi Nabbhi Isa kantos mangkèn ghi' bâdâ. Dhâddhi mè' pola terro nyabisa panjhennengngan mèyos ka langngè' kapèng duwâ', aghâbây andhâl lagghuna. Sènga' ghâgghâr, mè' atemmo bân malaèkat Mungkar Nakir. Nabbiyullah Isa alomampa, tandhuk neng sèttong kampong, kampong ka'dinto gemah ripah loh jinawi, toto tentrem kerto raharjo, aèng rajâ, sombher bâdâ, kajuwân tombu nyelbi' ghubet rampa' naong bâringèn korong. Nabbiyullah Isa mator, "Subhanallah, Maha Soccè Ghustè Allah, rajâ arèya kampong." Ollè 3 taon satengnga, Nabbiyullah Isa lèbât polè neng kampong kasebbhut. Ropa-ropana sombher matè, somor karè bhârâng bângnga, songay karè bâli ghârâ, kajuwân matè, sampè' maghârsarè sè bâdâ è kampong ka'dinto sadhâjâna ngallè. Maka Nabbiyullah Isa mator dâ' ka Ghustè Allah, "Bâdâ ponapa ka'dinto, Ghustè?" Maka Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala aparèng wahyu dâ' Nabbiyullah Isa, "Isa, taowa kakè?" "Bhunten, Ghustè, yâ ghi' ta' èberri' tao bi' sèngko'." Lambâ' neng sèttong bâkto bâdâ orèng ta' abhâjâng, ngampong aop-raop neng sèttong songay è kampong rèya. Marè cekka' aèng kamowana abâli polè ka songay, jârèya sè mamatè sombherra songay. Akhèrra pas kerrèng kabbhi songay. Maka orèng sè adhingghâl solat bânnè coma aghujur aghâma, tapè jhughân aghujur dhunnya. Mangkana sombher jhâman mangkèn adâ' sè nèngghi', tèngghi. Dâlem kakabbhi. Cè' sè nongko'. Bhunten abhâjâng, kan kol 2. Anjâ'na ghellâ'na yâ engko' rèya. Kol 2 èngghi bhunten terrossaghi. Karna Allah Ta'ala nèka ta' padâna polisi, tarètan. Bâ mon polisi adâ' tabi'ân, panjhennengngan mèyos ka kottha Songennep, loppaè ta' ngèbâ STN, dâpa' ka bârâjiyân bâ' sareng polisi STN, "Astagfirullah, loppaè, Pa'." Adâ' ètilang oghun. Acaca loppaè ka polisi, ètilang oghun. Tapè mon ka Allah Ta'ala, ka Allah Ta'ala, abhâjâng dhuhur, manjheng dhuhur pokol 11 lèbât 30, abhâjâng kol 2.30, ètangghâ bi' Allah Ta'ala. Biyasa'aghi. Ta' tabur kèlap dâ' kèya. Dhâddhi Allah Ta'ala pagghun nangghâ', kèng ghun jhâ' biyasa'aghi. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Lambâ' bâdâ kè'-lakè' aghudhâ nè'-binè'. Dhâddhi kè'-lakè' aghudhâ nè'-binè' nèka bânnè ghuna jhâman mangkèn, lambâ' pon, Pak. Dhâddhi bâdâ kè'-lakè' aghudhâ nè'-binè', padahal sè binè' panèka andi' lakè. Lè', engko' andi' kerrès tadâ' orongnga. Maksoddhâ, Ka'? Iyâ, iyâ, pangartè dhibi', Lè'. Padahal sè binè' panèka andi' lakè. Pas ngoca' sè binè', "Sapora, Ka', engko' andi' lakè, Ka'." Pagghun èghudhâ sareng sè lakè. Kadhâng ngèrèm status ghi, saya. Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hatiku. Meski kau simpan, cintamu masih wangi hiasi suasana saat kukecup manis bibirmu. Adela. Pernah dâpa' ka lapar, ya. Adela kan dâpa' ka lapar. Tapè sè binè' panèka teppa' ka orèng binè' sè teggen nyo'on sapora, Ka'. Engko' andi' lakè, Ka'. Ta' dumadiyân sè binè' panèka alapor ka lakèna, Ka'. Apa, Lè'? Ghi' buru è jhâlân sèngko' èghudhâ bi' kè'-lakè'. Sapa nyamana? Fulan bin Fulan. Kabâlâ, Lè'. Nèka lakè' lambâ', enjâ' mon lakè' mangkèn, binèna lapor, "Ka', engko' èghudhâ, la." Rèng dimma, Lè'? Mon ta' èghângsi, ka pagghâ-pagghâ. Mon rèng lakè' lambâ', bhunten, bahwa kekerasan bukan jalan kaangghuy malastarè urusan. Justru sajâna atamba akhèrra maso' okoman. Ètanya'aghi, "Sapa orèngnga, Lè'?" "Fulan bin Fulan." "Ka', kabâlâ ka orèng lakè' sè aghudhâ kakè, Lè'. Molaè lagghu' sora' solat sobbhu berjamaah bân sèngko' sampè' 40 arè." "Siap, Ka'." Èatorraghi ka sè lakè'. "Sampèyan èpakon asolat sobbhu berjamaah bân lakè dân kaulâ." Bhâjing lambâ' mator. "Iyâ, yu. Nèka bhâjing lambâ'. Mon bhâjing mangkèn kan noro' atahlil." Cambur sarèyan. La akhèrra asolat berjamaah sareng sè lakè', sareng lakèna binè sè èkaleburi panèka solat sobbhu malolo. Enjâ' ta' sampè' dhuhur nèka. Berjamaah 40 arè. Ollè 40 arè, sè lakè' panèka mator ka sè binè', "Mon 40 arè sè tapongkor bâ'na sè èghudhâ, Lè', satèya mangkat." Ghudhâ sè lakè'. Akhèrra mangkat sè binè', entar ka sè lakè', "40 hari yang lalu, kutolak cintamu. Maka hari ini, dengan sekeranjang kasih sayang, ku kan mendekap dirimu." Ngoca' sè lakè', "Nyo'on sapora, engko' atobhât, Lè'." Ècapo' solat buru sobbhu rèya. La bâriyân kaadâ'. La mangkana orèng adhingghâl solat panèka arosak abâ' dhibi'na bân arosak sakolènglengnga. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Terros tèngghi. Pong-pong modâ, Pak. Jhâ' arèya kèyaèna pèrè' laowanna. Pastèya ta' mangkat dhibi' èkonè'è, hajân modâ rè. Mangkana dân kaulâ segghut mator ka Ki Mustafa, segghut mator. Mon rajhekkè ta' èkennèng tèro, kèng mon alako bisa ètèro, kong ollèna ta' bisa ètèro. Panjhennengngan ngonjhâng marabu Kè Malik dâri Bondowoso, sajhâm acaramah 3,5 juta. Bhender. Panjhennengngan ngonjhâng dân kaulâ ka dhi'-kodhi', sajhâm acaramah 350. Padâ sajhâm, Pak. Mangkana ètemmo taribâ. Mangkana dân kaulâ segghut mator, mon la ngonjhâng kè ta' osa tekker wu-jhâu, mon tekker ka jhâuna tekker 3,5 juta ollè sèttong, mon 3 juta pangonjhâng dân kaulâ ollè 10 kalè. Ghenna' bân nyai buna pas, Pak. Pon, nèka nyo'on sapora sambi aghâjâ' tèngghi. Karena orèng acaramah ka'dinto malarat, mangkana ongkossa bâk larang. Dhâddhi èkala' lamsam ngèdhâ. Ngèrèng patako' ka Allah Ta'ala, ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi, pasemma' ka para ulama. È budi. Mon ta' santa' ghâllu ampon ècampolèyaghi. Kèdingngaghi, sapa orèng sè ta' abhâjâng naraka, mon parlo Allah Ta'ala nyadhiyâghi naraka khusus kaangghuy orèng sè ta' abhâjâng. Ngèdhing kopèngnga, nyaot sè è budi, "San-mèsan kèyaè kowa." Budhu ta' budhu? Mangkana ca'èpon Kè Husamuddin, malar moghâ ollè bâlina barokana, pèghâ' jhuko'na, jhâ' palekko aèngnga. Mangkèn èghumbâk aèngnga, matè kabbhi jhuko'na. Kè Hosa ka'dinto tarètan odi' è pangabâsân, insyaallah ajunan santrèna, makè bânnè santrèna, santrèna santrèna. Kè Hosa ka'dinto dhimèn tatangghâna, Lebbhârrâ tadâ' sè teppa'. Alebbhâr è attassanna to'ot sadhâjâ. Mon nabi ka'dinto kan bhunten, bhunten tadâ' bhidhâna. Kadhi ponapa carana Kè Husam mateppa' salebbhârrâ tatangghâ? Èjuduli aurat, bhunten. Èduding dhusa, bhunten. Èduding naraka, bhunten. Rèng awam ta' tao ka aurat, rèng awam ta' tao ka dhusa, rèng awam ta' tao ka naraka. Maka sareng Kè Husam èajhâi'aghi salebbhâr cè' bânnya'na, pas èntarè door to door. Dhâri sèttong compo' ka compo' sè laèn, dhâri sèttong tanèyan ka tanèyan sè laèn, dhâri sèttong amper ka amper sè laèn, kalabân judul, "Kakè salebbhârrâ mon èghibâ ngarè'è karo mo'-rengngè'è, kowa." Bâ' èngghi, Kèyaè, sambi agheppa' abdhina sambi ngarè' ka'dinto, Kèyaè. Mangkana angghuy tang salebbhâr bâjâri bilâ andi'è, kowa. Alhamdulillah, bhâlâ tangghâ mondhut salebbhâr sè dhâri Kè Husam, bân alhamdulillah tadâ' sè majâr. Tapè Kè Husam ta' regget karna tojjhuwânna bânnè bisnis, tapè mateppa'a salebbhârrâ nyaman ta' nyaman? Adhu, cellep andi'è kèya nga' rè, mon laju èduding-duding naraka. Naraka èkowa. Iyâ sè ghellâ' jâ san-mèsan kèya èkowa. Dhâddhi Kè Husam ka'dinto tatangghâna bâdâ sè ta' asolat. Enten ta' èbâsto, naraka. Mon matè jhâ' bhâjângngaghi dinah ma' bhâjâng dhibi'. Yâ odi' polè. Maka sareng Kè Husam panèka èlèbâdhi, èpabhâreng bân manjingnga dhuhur. "Engko' ngamponga bhâjâng, Mo." "Èngghi, Kè." Kabhungaan bâdâ Kè Husam ngamponga bhâjâng, lambâ' kan bâdâ kobhung, ta' èngghi. Alhamdulillah, mangkèn tompes kakabbhi kobhung, mon, Pak. Adâ' sakalè. Lè, akhèrra è kampongè asolat neng è kobhungnga. Adâ' ta' asolat, karna tuan rumah ta' abhâjâng. Kalagghuwânna èlèbâdhi abhâreng bân manjing bâktona asar. "Ko' ngamponga bhâjâng asar, Mo?" "Èngghi, Kèyaè." Temmo bâdâ sajâdâ anyar, ècabbhâghi ta' èbukka'. Ro-ompa asar, ternyata tuan rumah pon mellè sajâdâ, sanajjân pèra' èpangghuyâ ka kèyaè. Nèng è arè sè kapèng tello', èpabhâreng bân manjing dhuhur polè, "Ko' ngamponga bhâjâng, Mo?" "Èngghi, Kèyaè." Kè Husam ongghâ ka langghâr, tuan rumah temmo maca qomat è budi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu," mantep ta' mantep? Enjâ', jhâ' duding, Pak. Mon èduding haram, ta' kèra bhâjâng ajâ. La tèngghu, apa polè potongan panjhennengngan? Jhân dhâddhi. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Ka'dinto bâdâ duwâ' kampong dâri duwâ' dhisa, Tang-Bâtang sareng Tamèdhung. Lha dhân kaulâ èmot dâ' ka sèttong dhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." "Wa ja'alna," bân adhâddhiyâghi sapa sèngko' kum dâ' bâ'na kabbhi, syu'uban, halè abhângsa-bhângsa, wa qabaila, bân apo'-kalompo', lita'arafu, kaangghuy salèng kennal kabbhi. Bilâ pon salèng kennal, karè sè ajâgâ hagghâ antara sèttong ka sèttongnga. Karna bilâ ta' kennal, ampo tacorok. Dhân kaulâ asapowan è tèmorra compo' sareng sèttong santrè. Asapowan, pas bâdâ tamoy dâri dâjâ, ebbit potè, ebbit lambâ'. Ka'dinto orèng Leggung. Tinggal jhâ' atanya Leggung tèmor, Leggung bârâ'na, poko'na rèng Leggung. Ambu è seddi'na dhân kaulâ, mestè ta' èpatè'è, orèngnga ta' toron pas atanya, "Dhâlemma Kè Mondir ka'dimma?" Padahal sè neggu' pasapo sè ètanya'aghi, jârèya Kè Mondir. Ka'dinto. Ka'dinto èngghi, èngghi, bâdâ orèng, bâdâ. Terros numpa' sepèda. Dâpa' ka tadhiyân, "Assalamualaikum." Kalowar yayang dhân kaulâ. "Waalaikumsalam." "Dhâlemma Kè Mondir?" "Èngghi lerres." "Bâdâ, jân?" "Bâdâ." "Sènga' ghâruwa ghi, jân?" "Mbah, maksodda dâ' remma." Mangkana bilâ ta' kennal, ampo tacorok. Dhân kaulâ kaonjhângan ka Kacamadhân Tang-Bâtang kèng dhisana ta' èsebbhut. Enten bânnè Tang-Bâtang Lao'. Ngodhojo. Dhân kaulâ, ka'dinto acara pangantan, dhân kaulâ dâteng hadirin manjheng sadhâjâ, karna karabuwân Kèyaè Mulja. Haram kopèng mèghâr ta' kèra dâpa' ka kacamadhân. Cè' mon è compo' adâ' rèng ngolok kèyaè rèya. Wah, bilâ ka jhâuna, masyaallah, manjheng kabbhi. Wah, kabbhi arebbhu' tarèng ajunan kèya èngghi. Ajunan kèya èngghi. Bâdâ sè lik-bâlik. Tapè èbâlik ghârâ adâ' apana, yâ. Mangkana mon tadâ' apana, ta' osa lik-bâlighân, mon. Èngghi pèra' katello, mon satèrop, lèso. Dâpa' ka tengnga tanèyan, bâdâ orèng sè la tanangnga èjhuluwaghi ta' nongkong, pas ngoca', "Arèya na'-kana' lao', è." Ka kèyaè ngoca' na'-kana' lao'. Haram sakè' dâdâ. Onga' dhân kaulâ enjâ' sapa orèng ma' cè' jânggella. Cè' molaè ghellâ' ngoca' ajunan, ajunan, pas arèya ngoca' na'-kana' lao'. Dhâng onga' teppa' ka dhâghângnga è Sèdungdung, wa. Dhâddhi orèng sè ajhuwâl ès dhungdhung panèka sabbhân arè Jumat pas ajhuwâl katanèyan dân kaulâ, ana' dân kaulâ, binè dân kaulâ, kadhâng tamaso' dân kaulâ, ngobângè. Dhâddhi sè ajhuwâl panèka ta' aromasa jhâ' sè mellè kèya, ghâllu ghi. Dhâ-bâdâna kabâna tombah ngoca', "Arè na'-kana' lao', aè ghuwâ." Kèng mon panjhennengngan jhâ' ngoca' na'-kana' lao', sentem arè. Arapa? Li ta'arafu. Mangkana kadhâng sèttong tempo dân kaulâ asorbhânan kèng bânnè aghâjâ, tarètan. Èghâbây tandhâ wa-rowa kèyaèna. Mon la dâ' enjâ' pagghun ètemmo kata asorbhânan. Arowa kèyaèna. "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Artèna ponapa? Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ odi' sabângsa saaghâma, kodhu odi' rokon song-osong lombhung, kodhu odi' rokon jung-rojhung, bânnè salèng calè, bânnè salèng pancella'è, bânnè salèng koca'è, bânnè salèng cobhâ'è, tapè kaangghuy wanhât nyèttong atè. Presiden Republik Indonesia yang pertama, Bapak Insinyur Soekarno menegaskan, "Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh." La, artèna ponapa? Karokonanna ommat ka'dinto kakowadhânna ommat. Car-kalacerra ommat, ancorra ommat. Talèktèghi pasapolèntè. Parajâi orèngnga, pasoghâ'i bhâdhânna, pabânnya'è ora'na, mbutel pasapolèntè, ta' kèra potong sakalè. Palèng aperro, papartajâ, ko. Ala aponapa? Karna lèntè antara sèttong ka sèttongnga, è dhâlem sèttong talèyanna, masekken antara sèttong ka sèttongnga, saèngghâna malarat potellanna, bân ghâmpang èpangaot bu-rembuna sè bâdâ neng è tengnga tanèyanna. Tapè bukka' talèna, pencar lèntèna, ghâmpang potellanna, bân ta' bisa èpangaot bu-rembu sè bâdâ neng è tengnga tanèyanna. Ghi rombu abhâsanna. Dhâddhi odi' neng è kaodi'ân rè-saarè ka'dinto tarètan, tongghâlla kasebelasan sepak bola, bâdâ bek, bâdâ kiper, bâdâ winger, bâdâ striker, sè ka'dimma antara sèttong ka sèttongnga, kodhu mabâdâ operan-operan cantik, kodhu mabâdâ operan-operan unik, saèngghâna bisa amaèn kalabân ebbol bân ghâmpang ngegol. Papènterri Cristiano Ronaldo amaèn sepak bola, tapè ta' pernah ngoper. Anga-nga. Papènterra Mbappe amaèn sepak bola, tapè ta' pernah ollè operan. Deb-geddebban. Lha, sè ka'dinto jhughân, è dhâlem kaodi'ân rè-saarè bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, bâdâ sè soghi, bâdâ sè laèp. He, sè soghi, oper bherrâssa ka sè laèp. Bâdâ sè alèm, bâdâ sè budhu. He, sè alèm, oper èlmona ka sè budhu. Bâdâ dokter, bâdâ pasèn. He, dokter, oper reseppa ka pasèn. Bâdâ muballigh, bâdâ panitia. He, panitia, oper amploppa. Bâ' enjâ' maènga' ta' kaloppaè, ma'. Bilâ Islam endâ' jhâjâ, bilâ Islam endâ' rajâ, manabi tadâ' salèng ngoper, odi' bâng-sèbâng. Yuk, kita bernostalgia bareng. Lambâ' ka'dinto tarètan, cantèng coma bâdâ neng è jeddhing. Ya. Cantèng coma bâdâ neng è dâpor. Mangkèn bâdâ cantèng ajaib. Ngabbher ka lorong-lorong. Ya, jhâ' mon dâri lao', wah. Asli berkat-berkat èrampes. Bu, lah, jhâ' rèng kennal ka kabbhi sè ngambu'è cantèng, rowa. Wah, nyebbhut nyama. Berkat dâgè, wah. Palengngen cèthak. Jhâ' makèya masker pagghun kennal nèkan. Ta' langkong pengendara sè dâri bâri', pengendara sè dâri tèmor anyo'ona kalodhângan atèèpon. Sakadhâr madhemmeng pembangunan Masjid Al-Falah. Èjheddhuk ka kasang bun bâbâ. Arapa ma' bun bâbâ? Mon pèssè kernnèng lo' kèra ngantang. Mesthè bâdâ è bun bâbâ, ghâmpang tengngeranna. Èocol pèssè kernnèng lopot dâri cantèng, sè nèghu' mik langsung adu'a, "Mator sakalangkong, malar moghâ kèngèng bâbâles dâri Ghustè Allah sè sakalangkong parjhughâ, tor panjhennengngan èdu'aaghi tandhuk neng è tojjhuwân, è dâlem kabâdâ'ân salamet tor bungkol." Sabâtara sè nèghu' cantèng nyarè pèssèna ghi' tasengsal. Adul-pèdul dhâddhi salorong nyarè pèssè, marèna nyarkèt neng è rebbhâ, neng è pèngghir lorong, 500. Ngoca' sè nèghu' cantèng ka sè nèghu' mik, "Jhâ' jhâng-lanjhâng du'ana, tè." "Bârâmpa?" "500." Jhâ' rèng pèra' asadhâka 500 takèr du'ana nangkat ka sowarghâ. Arowa bentuk dâri salèng ngoper. Lha mangkana ngèrèng odi' pakon-rokon, karna bânnya' jhâman mangkèn compo'na tanèyan lanjhâng tapè karokonan ta' paddhâng. Bânnya' jhâman mangkèn sèttong tanèyan tapè ta' andi' karokonan. Mangkana dhân kaulâ èmot ka dhâbuna Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dhâbuna, "Kun kal yadain wa la takun kal udhunain." Dhâddhiyâ sampèyan kadhiyâ duwâ' tanang. Kanan kacèr, sè kanan di dâjâ, sè kacèr di lao', sè kanan bâgiyân ghâ-parjhughâ asalaman. Ngastanè Al-Qur'an, ama'naè kètab. Sè kacèr ngès-marèngès, mon ta' nyalot ngaot. Ghânèka sè koca' cleaning service. Tapè sè kanan bân sè kacèr ta' perna karegghingan, sè lako karegghingan sè ngobu tanang. Bhender. Buktèna, manabi panjhennengngan alomampa, sè kanan ka adâ', sè kacèr ka budi. Bilâ sè kanan ka budi, sè kacèr ka adâ'. Nèka ca'èpon èlmo organisasi koca' job description, bagi-bagi tugas. Mara sè è adâ' neng-enneng è adâ', sè budi neng-enneng è budi. Jhâ' abu'-rebbhu'. Lè, tanang kanan kacèr ka'dinto akor. Sè kanan ètèngghâ'i rengngè' sè agheppa' pasèra. Sè kacèr ta' osa olok. Sè kacèr kokona lanjhâng sè ngetthok pasèra. Sè kanan, sè kanan ghâtel sè aghâru pasèra. Sè kacèr neggu' apel sè ngerra' sèra. Sè kanan, sèttong tempo kadhuwân obâng mèyos ka kottha Songennep ngobângè loncèng. Sè ajhulu' obângnga sè kanan, sè ngobângè sè kanan, sè narèma loncengnga sè kanan, èpaangghuy ka pasèra. Ka sè kacèr, yâ, Cèr, engko' mellè loncèng. Angghuy kakè. Bilâ sè kacèr ngangghuy loncèng, bhunten sè kanan ta' dengngang ngangghuyâ kèya. È dimma bâdâ orèng ngangghuy loncèng kanan kacèr? Kèng mon bâdâ jhâ' ma'-semma', ghânèka pokol 11 lèbât 5, sè nga'-nyengnga'. Artèna ta' denggiyân. Sèttong tempo ghâdhuwân rajhekkè polè, mèyos polè ka kottha Songennep ngobângè sesser alias sello'. Sè ngobângè sè kanan, sè ajhulu' obângnga sè kanan, sè narèma sello'na sè kanan, èpaangghuy ka pasèra? Ka sè kacèr. Yâ, Cèr, engko' mellè sello' kèng bâk lorghâ adâ' pèlèyan polè, mon alèmbâ jhâ' ta' santa'. Oh, polana andi' sello' lèmbâyâ santa'. Lèbât, Bè', èkowa. Sia. Mara jhâ' bâi-lebbâi, Bu. Dân kaulâ bâdâ tamoy ka compo' nè'-binè'. Massa sampè' ghân asli ghân cèngkol, Pak. Dân kaulâ pèra' molaè dhimèn ngèdhing carèta ghân cèngkol. Bâdâ ongghu ghân cèngkol, Pak. Saè ajunan kèyaè, kowa. Sia. Sè dân kaulâ ta' ngangghuy, ta' meltas nèghi saè, kowa. Sè ngangghuy kèya, alhamdulillah. Enjâ' duwâ arapa mon ta' meltas-meltas. Ah, ta' dumadiyân sè kacèr alèmbâi santa' ghâllu, sello'na ghâggâr, ghâggâr sè nolong pasèra? Sè kanan. Langsung èangghuy dhibi', bhunten èberri' salèt, dhing èangghuy serret. Mapan ta' mapan? Hehe, kadhâggi'ânna nèngghu pertandingan sepak bola, Madura United ngegol. Aghuppa' kadhuwân. Ya Allah. Ma' cè' rokonna tanang kanan bân kacèr. Bâdâ orèng aghuppa' salajâ, Pak. Ya bânnè aghuppa' nyamana mandhâi. Huh, abai-bai. Lè mangkana torè odi' parokon, bâdâ P3, bâdâ Golkar, makè bulâ bân dhika bhidhâ madâ jhâ' atokar. Bâdâ PKB, bâdâ PDI, bhâlâ tangghâ kabbhi ta' ollè salèng dengghi. Bâdâ Hanura, bâdâ Nasdem, mon jhâlânna sara, masarakat panas dâlem. Mon bâdâ PAN, bâdâ Demokrat, madâ pamapan ngopènè ra'yat. Bâdâ Jokowi, bâdâ Prabowo, tatangghâ capo' bâlâi, madâ jhâ' omma ta' tao. Bâdâ tang-bâtang, bâdâ dungkè', lopot ghi. Bâdâ dungkè', bâdâ tang-bâtang, dhâddhi rèng lakè' ka sè binè' kodhu sayang. Bâdâ topotè, bâdâ ghâpora, mon bâdâ kèyaè dhuli asadhâka. Bâdâ mandhing, bâdâ kottha, mon bâktona solat ampon manjhing, dhuli aparanta. Bâdâ dâso', bâdâ ru-bâru, mon kolè'na kerso' berarti towa ongghu. Dhâddhi ka'dinto tanang, odi' rokon bân akor. "Wala takun kal udhunain," jhâ' nèndhâ duwâ' kopèng. Kadhi ponapa duwâ' kopèng? Kanan kacèr panèka dengngangan denggiyân. Manabi sè kanan ngangghuy sentar, dhu, ta' nèng didâ' sè kacèr ngangghuyâ kèya. Marè è dimma bâdâ orèng binè' ngangghuy sentar salajâ, kèng èlang salajâna jârèya, Bok. Manabi sè kanan 3 gram, ta' nèng didâ' sè kacèr 3 gram kèya. Mangkana orèng jhâ' denggiyân, jhâ' dâriyâ'ân, orèng dengghi lekkas matè. Wa' èjhâlâ' matoron sepèda. Èjhâ-rèjhâ molaè acaca, "Apa dâna sè ta' tao, sè ta' osa makredit. 1,5 juta olèbit." Dhu ma' ta' toro' cè' bânnè kakè ngredit, ma' kakè sè rèmbit. Kalagghuwânna malo' nompa' sepèdana sè buru ollè, madâ jhâ' acaca polè jârèya la ètompa'a. Oh, mon ta' ètompa'a èso'ona. Jhâ' rèng sepèda bânnè ceppo, ma' kakè sè kèpo. Dengghi, orèng dengghi lekkas matè. Wa' èjhâlâ' matoron sepèda, kè' tabu' bârâkbâk. Èjhâ-rèjhâ budhu'na sapèna abudhu, emba kè' cèthak palengngen. Èjhubârâ' masang keramik, ghu-lagghu tapegghâ. Kalagghuwânna matè. Mangkana mon terros serra'a omorra, jhâ' ghi-dengghi. Alhamdulillah, panjhennengngan bhunten, bânnè potongan rèng dengghi. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabhângsa saagama seppo tor anom hadakumullah. Sè kèng-bingkèng, Allah Ta'ala jhughân adhâbuwâghi, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha." Wa la yaghtab, bân jhâ' arasanan sapa bâ'na, ba'dukum sapa bâ'na, sabâgiyânna bâ'na kabbhi, ba'dan dâ' sabâgiyânna sè laèn. Artèna ponapa? Nobody perfect. Tak seorang pun ada yang sempurna. Paghânthengngè orèngnga, paraddhinè robâna, seksi bhâdhânna, fashionable penampilanna, pamapanè èlmona, titel akademik ngaronto' adhândhânè nyamana. Pamoljâi orèngnga, al-mukarram sebbhudhânna, kabbhi orèng nyèyom astana. Tapè, mesthè bâdâ panyalèyanna, bhender? Lha mangkana karna orèng mesthè andi' cella, maka kawâjibhân bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ satru uyubin nas, notop cellana orèng laèn. Mèreng, Bu'? Sampèyan, Bu', ambuwi, Bu'. Jhâ' bu'-embu' nèka mon soro ngocèk palappa parèng cakang, Pa', ta' ènggi? Tapè palappana ghi' ta' lembu', tatangghâna lembu' kaadâ' sè èkocèk. Palappana ghi' ollè bhâbâng potè bân bhâbâng tangghulân, tatangghâna ollè tello dusun. Lastarè ngocèk palappa ta' rèng dengngèng nèng ampèr sambi nyellèp koto. Koto ghi' ta' nemmo, tatangghâna ollè tello kampong. Sè sellè ngoca', "Ca'na Sadima lakèna molè, yâ, Di?" Ta' molè dâ' remma, yu, jhâ' rèng Sadima ta' beccè' dhibi'. Sadima rèng ngacapa', ngacopo', ngacepek, ngacepper malolo sabbhân arè. Carèmè. Bâ' dhibi'na ta' carèmè, comèl, colo' cap somèl. Wah, èsobel kabbhi tatangghâna taker lembu'. Lha mangkana, anggota bhâdhân sè palèng anè ka'dinto pangapora colo'. Orèng bisa abhân-tabhân èpolana ghighina. Bânnya' orèng tadâ' ghighina, tapè cacana asanta'an bân sè genna'an ghighina. Bhender. Orèng bisa abhân-tabhân èpolana bibirra, bâdâ orèng sombing bibirra, tapè mon soro acaca, atandhessan bân sè mapan bibirra. Tapè orèng bilâ tadâ' jhilâna, paraya. Oh, berarti orèng bisa abhânta polana jhilâ. Karna jhilâ, maka bi' Ghustè Allah jhilâ èsabâ' è bundâlem, ha. Sè la èsabâ' è bundâlem, ghi' èberri' paghâr attas bâbâ, aropa ghighi. Onèng jumlana ghighi, Bu'? Ta' onèng. Ma' ngobu mon ta' tao ka jumlana. Mangkana lastarè pangajiânna palèman ka compo'na bitong ghighina. Para ulama rahimahumullah adhâbuwâghi jumlana ghighi panèka 32, dhâddhi bitong marèna, Pak. Mon lebbi, mon lowang, ya berarti tasengsal. Mon lebbi, bâgi ka sè tasengsal. Enjâ' ma' ngobu, ma' rèju pèssè, malolo sè èpèsèt, ghighina ta' èbitong sakalè. Èberri' paghâr attas bâbâ aropa ghighi, maksodda molaè ta' bân-sarombân abhânta. Sè la èberri' paghâr aropa ghighi attas bâbâ, ghi' èberri' paghâr polè aropa bibir attas bâbâ. Jhâ' lako abhânta, tapè lidah ta' bertulang. Sè la èpaghâri apè-tampè, cacana atè pèntè. Mangkana lambâ' bâdâ wali. Asmana Imam Hatim ibn Alwan Al-Asom. Asma dhâggingnga Imam Hatim. Al-Asom ka'dinto jhâjhuluk tarètan, artèna sè kopok. Al-Asom sè tengngel. Ghellâ', aponapa ma' èjhâjhulugi sè tengngel? Karna sèttong tempo Imam Hatim ka'dinto ajhâjhuwâl è compo'na, è dhâlemma. Sèttong tempo bâdâ tatangghâ nè'-binè' ngobângana. Jhâ' sakènga mangkèn ngobângana obat nyamuk cap kingkong. "Kèyaè, abdhina ngobângana obat nyamuk cap kingkong, Kèyaè." Teppa'na mator kadhi ka'dinto, ta' noro' kento' è ajunanna, Kèyaè. Allah. Potè olaè, pellona takerngeraè. Jhâ' rèng ta' noro' kento' è ajunanna, Kèyaè. Tapè Imam Hatim pènter. Akhèrra Imam Hatim pok-makopok, "Sampèyan mellèya napa? Kaulâ ta' ngèdhing napa." Buh, jembhâr sè binè', "Alhamdulillah, cap kingkong ta' èkaèdhing, kento' salamet." Padahal cap kingkong ngajhârna, kento'na paddhâng. Tapè Imam Hatim pok-makopok dalam rangka notobi cellana tatangghâ. Palèman tatangghâna ka compo'na akabhâr, Imam Hatim kopok, padahal pok-makopok nyarè notobi cellana tatangghâ, èangka' wali sareng Ghustè Allah Sè Mahatèngghi. Bâ manabi orèng tang bâtang lao', orèng tamèdung, ta' kèra bâdâ sè dhâddhi wali. Arapa? Mon bâdâ bâuna kento' èsarè, sapa sè akento'? Mangkana mon bâdâ kento' ngangghuy jargon SCTV, satu untuk semua, dina ma' lekkas marè. Lha mangkana ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ambuwi jhâ' lako arasanan, karna dhusana rasanan lebbi tandhâs ètèmbhâng dhusana zina. Ma' bisa, Kèyaè? Mara ngajhi. Manabi orèng azina, na'udzubillah, dhusana ka'dinto marè ghân azina, bhender? Tapè orèng mon arasanan dân kaulâ ngacaca jhubâ'na orèng, samennit dhâri acaca jhubâ'na orèng dân kaulâ ta' asapora, dhusa. 2 mennit ta' asapora, dhusa. 20 arè ta' asapora, dhusa ètompo' 20 arè. 20 taon ta' asapora, 20 taon nompo' dhusa. Salanjhâng omor ta' asapora, ka sè èrasanè bârâmpa dhusa sè ètompo' salanjhâng omor abâ'. Sè lebbhi mon soro ghâlâghân bân din-dâdin mon soro acaca tatangghâna. Adi-kadi abâ'na panèka bersè dâri aib. Lha mangkana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ palebur nyarè kakoranganna abâ', ma'lè nemmo dâ' kabhâghusânna orèng laèn. Sadhâjâ ajunan, tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama, seppo tor anom hadakumullah. Pola, coma saka'dinto, ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, du'a tèngghi. Nèka tebbhâsan, ya. Tebbhâsan, mon tebbhâsan laèn. Nyamana tebbhâs. Dhâddhi, coma saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang langkongèpon anyo'ona sapora'aghi, insyaallah laèn bâkto bisa apangghi, maka ta' langkong onjhângaghi. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè laghi' kèngèng manfaat barokah istiqomah, lanjhâng bârâto bhâdhân bârâs salamet jhughân tekka hajhât. Akhèrèpon abdhina Munzir Nadhir Jundullah ngatorraghi pola tèngka kon-konan sè jhângghâl kaulâdhân, angghi okara sè korang sorop mongghu pangghâliyân, anyo'ona sapora sè ta' mangghi angghân. Syukran wa dumtum fil khairi wan najahi wal barakah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa masyayikhihim wa muallimina wa dzawil huquqi alaina wa talamidina wa aqribaina wa ashabina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa waladan saliha. Allahumma rzuqna sihhata wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma arinal haqqa haqqan farzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan farzuqna ijtinabah. Allahumma rzuqna kamalal mutaba'ati zahiran wa batinan li sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warzuqna syafa'atahu yaumal qiyamah. Allahumma ya Muhaimin ya Salam, sallimna mimma nakhaf. Allahumma ij'alil imana lana siraja wa la taj'alhu istidraja. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Bifadli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bifadli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.